Pinila so video lo nali tum hana ki wan pila bangke Assam government hin pen kapik lang pon overeng warsai putak sina wan pik lo kopi overeng warsai ma pon ana pu sabi kense se doma ka apply ning ji koson mala state command tu ma kachar leng deng ko an si kenang ji mala so details mati klar dagalam nali tum la so video long thek pon long ekpo nali tum la so YouTube channel la long just na ko amri milang pole ka chingon pen nali tum subscribe ikon la pen video nali tum share pore ikon nali non pathek pen Assam government hin pen kapik lang pon overeng warsai putak le pathek pen che than pon onang la pen lang pon tane don pathek pen che than pon onang Peon driver la pen process server overeng warsai aputhak le kiching sinali tum lang pon ikon name of organization la bangke kamrup mitro judiciary Assam hin pen si LABANGSO overeng warsai kapik lang pon lo job la bangke government job la penali tum matha tai kamrup mitro judiciary Assam overeng warsai le pustami hoda ST hills mate inglong khaye tum hanstami inglong so tum hanstami hoda apusa vacancies ke thak pondo la sinali tum la so video la bangke details lang ponikon labe name of post la bangke nali tum thek ponlong ekpo Peon driver la pen process server aposto kadu kabe pen dak 15 an apus vacancies kapik lang pondo mate kipi pondo la pen apply mode la bangke nali tum apply ji pulo tangte apply don ji pulo tangte offline si apply doning ji apply last date la bangke la sochi klo 31 May 2025 5 PM an si last date lo jong se apply don ji pulo te vacancies details la pen eligibility criteria hin bangke kachini nang ji kenang sotlo la pen la son lo Peon apan kadu ka pen dak 11 an apus kithak pondo bangkre sia farmando salary lang damlo pulte 12,000 pen 52,000 anali tum long ponik ji la pen Peon apus apan dak kachar leng deng kenang ji la bangke class 8 pass an chok la pen maximum la qualification kenang ji it's LC ani unang ji la pen aki ong do pulo tangti alang litum la sovereign warsai apan bangke jogdun long le loputa la dak tok pondo applicant must submit self declaration starting they have qualified class 8 and do not possess SSLC or higher education nali tum jong si jogdon ji pulote self declaration of forms taminali tum kipido nang ji kenang sot pusidal la dak bangke tok ponlo lapen number 2 along driver afan stami bahini afarmando driver apus afan nali tum la screen along thek ponlong igji lapen pay scale la bangke mate salary 14,000 pen 70,000 anali tum long ponikpo minimum qualification la bangke class 10 pass nangji lapen nali tum along driving license mate LMB light motor vehicle labangso driving license donangpo lapen nalitum self declaration lapen driving license lahini stami nalitum ka apply hot kipido nangji kenang sotlo lapen do thula number 3 along process server of stami dak bahini aparman kithak pondo lapen name of post number of post labangke hini dolo lapen pay scale 14.70,000 analitum chiklo jona long ponigji kacharli ang deng kenangji process server overeng warsai pan labangke graduation unangpo lapen knowledge ki dota nang ji lapen SMS official language tame kapore thek ke tok thek lapen kaning je thek nang ji na sono lapen selection process labang ke pi ponji na litum dak thek pon long exi ko pi ma na bangke nili advertisement na piklang ponik po jong senalitum apply dunji pulotang te koson si apply dunji ma la so puthak stamina litum kachini nang ji kinasa kichengsi Assam Geze part 9 mate standard form nalitum so form bang print out nang po dak kenang so details nalitum tok nang po lapen documents nalitum kipido nang ji qualification kachar liang deng la haya documents pido nang ji driving license pido nang po lapen 4 recent passport size photograph tanang ji mate pakli photo nang exi lapen self declaration ala so forms tame nang exi la haya form kona silong ji ma puloteni dilong ji nalitum nilipana homri kon lapen jongsi komane government service do stami claim dunji ninghang mate jogdunji ninghang polte nalitum NOC nang exi pusi pupon laben labangso form nalitum kasami dam nangji labangke office of the district season just Kamrup Metro Guwahati Panbari near Digali Pani Pukri Cotton College Road pin number 781001 la sodim sinalitum labang so form labang ke thondam nang po lapen application deadline labang ke
labangso chiklo 31 May 2025 5 PM asi last date lo lapen nali tum jong si application ka fill up mate ki jog do na ho jong si nali tum kopini mistake ba ki chok che dokok pulotang te nali tum holadag nali tum form bang khodak si reject pon ikpo putal ladag bang ke to pondo lapen important date application labang ke nali tum so article long bang lo pulte tek pon long ikpo lapen nili non nali tum fan advertisement details labang ke nampik lang pon ikpo advertisement details nali tum theklongji office of the district season just Kamrup metro Guwahati pensi kapiklang poniglo laben labang so advertisement publish pon labang ke 14 May 2025 bar nisi publish poniglo jongse nali tum jogdon exhibit standard form nang exi Assam ge je part 9 buta pupon la so form afan kala so form long kenang so so details nali tum fill up nang po lapen kenang so so documents nali tum pabon don si jogdon nang po lapen Peon afan stamina nali tum theklongji Kaduka wependak 11 an kipi pondo lapen OBC atum 6 SC atum 3 lapen ST plans atum isi lapen ST hills apan stame isi an kithak pondo la sondak thak driver apan stame hini an apus do hini an apus isi bangke an reserve lapen isi bangke ST hills atum si kithak pon dolo lapen process server apan bangke OBC apan isi lapen SC apan si isi an dak kipi pondo lapen application apply ke cheng pon la bangke 16 la so check 16 में से cheng pon la lapen application last date la bangke 31 May 2025 से last date on till 5 PM an pusi topon lapen eligibility criteria an thal ladak topon ik thailo la so advertisement alu along lapen selection process tame dak pen an ke topon do terms and condition atanali tum dak pen lang pon ik me lapen official website na litum kamrupmitro.dcourts.gov.in so website long nam pen stame na litum hodak details labang ke lang long ekpo lapen na litum application ki jogdam nang ji labang ke office of the district la so address along na litum dampen jogdam nang po lapen video na litum share ikta karbiang long aras tame pala ik nang lapen pachinik nang lapen ST hill sa thomban stabe hinia pusan kithak pon mate ki pipondo lasining ke hanga bang pu abang pitum na litum jong si jogdon example jogdon iktame nasipini update naki 1p labang kela an cholo lasi dumi thak me kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame nilin pen kardom